fell-awen s umata. Imi d aggur n Remḍan, ad ken-nawi ass-agi ɣer At Yeɛla, i wakken ad teẓrem amek ttdukkulen Leqbayel deg waggur-agi n Remḍan, ttemɛawanen, d atmaten irkelli. Ad ken-nawi ɣer yiwet n taddart umi qqaren At Ɛqil, tama n At Ɛebḍella. Ad ken-nawi swaswa s axxam n Lḥusin Lɛaṭef, imi netta d aqerru n ssandika, n yiwet n ssandika, heggan-d timecreḍt neɣ lewziɛa, yal yiwen amek i s-yeqqar, n ixeddamen n uferdis, n ufares tilesdit neɣ l'unité de production tilesdit. Heggan-d i wakken ad ferqen aksum ama i ixeddamen ama i yiẓawaliyen, myal yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ur ḥemmlen ara ad yennuɣni yiwen deg waggur-agi n ṛṛeḥma, aggur-agi n tdukli. Dɣa zlan aɛejmi, ferqen-t irkel ɣef iɛeggalen, ixeddamen-agi n uferdis, n ufares tilesdit neɣ l'unité de production tilesdit akked d iẓawaliyen akken ma llan. Aggur n Remḍan d aggur n ṛṛeḥma, d aggur n tdukli. Nniɣ-d ass-agi newwi-ken ɣer At Yeɛla, ad twalim amek ttemɛawanen Leqbayel, amek myeḥmalen, amek ur qebblen ara yiwen ad yečč yiwen ad yeqqim. Dɣa swejden-d timecreḍt-agi neɣ lewziɛa deg-s, imi Leqbayel ttamnen d akken ma zlan, ad yefti useggas, daɣen lqaɛa ad tsu, ad d-tefk rrezq d nneɛma, ad d-tewwet lehwa neɣ lgerra i ixuṣṣen aseggas-a. Nessaram ad yili iɛǧeb-awen rreportaj-agi d-nessewjed ass-agi. Nniɣ-d nessaram ad yili di lebɣi n myal yiwen, ad mɛanaden irkel Leqbayel, tuɣalin ɣer tmecreḍt d leɛwayed d wansayen n Leqbayel zik-nni, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Di tmecreḍt neɣ deg lewziɛa, aẓawali ad yečč, amerkanti ad yečč, tella tegmat, tadukli, taḍsa gar iɛeggalen, ttqeṣṣiren, mkul yiwen d acu ara d-yeḥku, tettun ciṭuḥ urfan n ddunit, yesdukkel-iten lferḥ, mačči kan n wučči ad awin aksum, maca n tegmat, n uqeṣṣer-nni yesɛa sser d ameqqran. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim tugniwin-agi icebḥen aṭas, aṭas. Nniɣ-d myal yiwen itteddem lḥeqq-is, ferḥen irkel iɛeggalen, ttafen amek ara sɛeddin aggur-agi n Remḍan, imi myal yiwen melmi i ixeddem lewziɛa neɣ timecreḍt, tettemlili-d deg-s twacult. Amedya, d taddart-nneɣ nxeddem-itt deg tɛacurt, At Yeɛla, amkan-agi n At Ɛqil atan xedmen-tt di tazwara n Remḍan i wakken ad mɛawanen wway-gar-asen. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ɣ-ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tettkumuntim i wakken ad nwali les commentaires-nni-nwen, ad nẓer belli teɛǧeb-awen. Ma yella ur wen-teɛǧib ara daɣen, ǧǧet-aɣ-d les commentaires neɣ iwenniten akken ad nẓer d akken ur wen-teɛǧib ara daɣen, ahat yella wayen ara nreqqeɛ. Ihi, qqimet-d yid-neɣ deg ussan d-iteddun, ahat myal tikkelt ad ken-nettawi ɣer walbeɛḍ n tudrin d wayen akk lɛali i xeddmen Leqbayel, nniɣ-awen-d ama d ayen yellan zik-nni, ama d ayen yellan tura. Ssarameɣ teɛǧeb-awen daɣen tvidyut-agi, am akken i wen-d-nniɣ, imi ata akka tettwalim afus, taḍsa, tadukli, mačči d učči kan i bɣan yemdanen, meɛna ctaqen akka tugniwin yecban tigi, ad d-mlilen, ad kksen ɣef wulawen-nsen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut akken i wen-d-nniɣ, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ad tdum tegmat, tayri, tdukli gar Leqbayel, gar Yimaziɣen, gar yemdanen n ddunit neɣ n umaḍal i merra. Nessaram tayri, talwit i rebɛa n tɣemmar n ddunit, widak akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt.